Ram lungsiet um ram chanchin tlangpui ei hril ding a nih. Khawvel a rinum ta, khawvel hi a ning an tel ta, chuleiin ram lungsiet um rama chenghai ei hril ding a na, thlirtuhai in lo en seng ding le mi lo ngaithla seng dingin ei infiel ni raw se. Chenghai an khawsak dan hang hril ei ti le. Ṭawngbau economic a tam ang phun bau economic an va upahai an bau chu meithai leipui an hril ang el chun thun thei po po an thun, rukru dit lo an tam a, mani inruk chan dit tho a hoi. Ṭawngbau-a Pathien ṭi an tam a, a taka Pathien ṭi chan tam bek naw man ti dingin a um. Thlarau mi an tam a, thlarau i ṭhuoi ruk, thlarau mi an tam a, thlarau i ṭhuoi ruk chan vang a hoi. Phone message tiem pei an tam a, Bible tiem pei ruk, Bible tiem pei an tlawm thung an lang tulai khawvela. Pathien, ruol inpawl an ngaihlu a, Pathien le inpawlna ruok chu an ngaihlu bek naw a hoi. Kohran ṭi an tam a, Pathien ṭi ruok chu an vang tulai khawvela. Ina inpan khawm an tam a, biekin inkhawm chu an pei naw, an pei naw a nih an lang. Ṭhangna nei nuom an tam a, chu naupang Sunday school hotu a, teacher-a ṭhang nuom ruok chu an vang. Pathien nia bu nghei an tam a, chu Nehemia bu nghei dan le chu an ang chi naw a hoi ta tulai khawvela bu nghei dan chu. Lal hi a nih. Chun tum tir ka ta, tum ei ta ding feng a ta, Lalpa rawl hri, Isai bung 6 chang 8, Jeremia bung 1 chang 10-a chun hnamhai chunga le ramhai chunga chun hmang dingin le sukchim ding le sukse dingin, peihla dingin le bawl ding le phun dingin ka sie ta che. Jeremia bung 1 chang 8-a khan a ni lei chun ṭi naw la, nang chu sanhim ding chen i kuoma ka um si a ti a nih. Lungsiet um ram ni sien khawm hme zawngna hmun dingin an dit a, a hmena hmun ding ruok chu an dit naw a hoi. Fak zawngna hmun dingin an dit a, a fak hmunna ding ruok chu an dit naw a hoi. A ram thau an dit a, a thau tamna dinga hma la ruok chu an tam bek naw a hoi. Baua hmangai an tam a, lungrila inhmangai ruok chu an tam bek naw a hoi. Sum lamna dingin an dit a, sum hmangna ding hmun an hriet naw, an dit naw a hoi. Ṭhangna a tam ang hun mani post hlu ruok chu an tam bek naw. Sikul a tam ang hun sikul ṭha a vang. Sum hmang dan an hriet ang huin a hmuna an ngaisak, a hmuna ding an ngaisak bek naw a hoi. Mani ngirhmun an ngaituo ang huin mi ngirhmun an ngaituo phak naw a hoi tulai khawvela. Ram lungsiet um a dan umhai hang hril ei ti le. Mi rethei ni tina inhlawfawmhai khawm mi hausa an hmu sang chuong bik naw a, bau ni lovin lungrilin mi hausa khawmin mi rethei ieng anga khawm an ngai naw. Bau ni lovin lungrilin inzatuona a tlawmin an lang. Hotu ni nuom an tamin an lang a, ṭhuoitu ni nuom an vang a nih tulai chu. Chun thil ṭha hre an tam a, phur suok nuom chu an vangin an lang a. Khawtieng mi ni awma inlang a nei hmasa sa, inpem nuom hmasa ta dingin an lang. Ram lungsiet um, ram siem tumna le hnam hmangaina a vang ti dingin a um a nih. Ram lungsiet umnahai hang hril inla hi nuom a, tulai khawvel hi ram lungsiet um, hla phuoktu chun ram lungsiet um a, hla an lo phuok a, chuleiin ram lungsiet um hi khawvel, tulai khawvel chun, khawvel hi India le khawvel dang dang khawm ni sien la ram lungsiet um a ni zo ta leiin, ram lungsiet um, ram lungsiet a umnahai beiseina tak tak hmalatu an vang ta in a ei hriet a, tumruna le taimakna tlawm ta in an lang. Ieng sien khawm ngaihlutna le mani sina inhnik an vang, pantlang inelna a lien a, insung a changkang chuongin an lang nawh. Chu chu pi le pu tlawmngaina a hlip phangin an lang ta a, mi tin fimkhur takin an um a, rul anga an meisur a, mi chuk nghal thei ding angin an lang. Hi hriet chieng naw le hrilsiet demna a tam a, ngaidan ṭha taptebul a tam a, ngaidan sie khawm a tam bawk a, mani tuol le inkawl inhawi nuom a, tlang lampui, kar lampui, khawtlang, khawhlai dunghai inhawi ruok chun hmun a chang rawk ta naw ti dingin a um a. Mani inring zo tawk nawna a lien angin mi ringum an vang ta a, tulai chu. Mani ngaidana var an tam a, mi ngaidana var ruok chu ei vang ta e. Ram lungsiet um ram thupui ti ei zuk suklang a. Khawvel, tulai khawvel hin ram lungsiet um hi practical-in ei fe ta niin an lang leiin, ram lungsiet um ram ti thupui hmangin ei hril zo thei leiin, thlirtuhai, lo ngaithlatuhaiin taima taka lo ngaithla seng dingin ei infiel ni raw se. Hei vawiina ka ṭhianpa Pianga kawng engkima ka hmang Hmar YouTuber ho ina lo hriat hei, emaw zawng a duh duh dan kan hlan ang e. Ka lawm a. A vawn, tlangval a dang le hun kan hei hmang a, YouTuber, ama YouTuber in a thang zar a. A vawn hin thil ram tin, Pathien thu ram tin kan hang hril a, kan hril hai hi thlirtuhaiin ngun taka in lo ngaithla hrang kan hei fiel tiu chan raw se. Hi tlangval Lalnundang hi YouTuber a ni a, subscribe, a chanchin, a channel lo entuhai po po lo subscribe pek seng dingin ditsakna, in lungsietna kan hung ngen ni sien la. Chun ama hi subscribe 30 vel chau a la nei leiin, ngaithlatuhai po poin subscribe fiel ni raw se.